Ah, здравствуйте. Est-ce que vous Здравствуйте. parlez est-ce que vous parlez français un peu ou pas du tout? Un petit peu, je parle français. Je suis heureux discuter avec vous, mais parce que je n'ai pas parle français. OK. Je suis apprendre français. OK. Вы можете объяснить, Pouvez-vous почему expliquer вы попали во pourquoi vous êtes Францию? arrivé en France? Во Францию я En France, je приехала suis arrivé в связи с тем, en relation что avec началась в Украине la guerre война, en Ukraine Да? и она, естественно, et внесла naturellement, коррективы в ça a мою fait un жизнь. correctif dans ma vie. Почему именно Pourquoi Франция? la Потому France? что у меня Parce есть que j'ai ici знакомые, des copines которые ukrainiennes меня qui m'ont сюда invité пригласили. ici. If I forgot how to fly, if I fell from the sky, when it's all said and done, would you follow me down? Would you follow me Ah, OK, down? Ah, как бы d'accord, des copines de l'Ukraine. Да, они здесь достаточно давно Oui, ça fait longtemps qu'elles vivent живут, ici. у них свои Ils ont leur семьи, famille. поэтому так и Donc c'est comme ça que ça получилось. s'est passé. и, в каком Dans quelle городе ville vous vous trouvez? Я нахожусь в городе Je suis dans la Мулин. ville de Moulins. Это 270 километров от C'est à Парижа. 275 сколько? km de Paris. 270 от Парижа. 270 km. 200? 270. OK. 270. Это на C'est au юг sud de Paris, hein? Париж, да? Да, да, да. Если Oui, Клермон-Ферран, si on prend Clermont-Ferrand, город, то до Клермон-Феррана 90 c'est à 90 километров. km de И до Clermont-Ferrand Лиона примерно около et 200. de Lyon 200. То есть Ah, OK. Это C'est маленький une город, petite да? ville. маленький. По французским меркам нормальный. По Selon la украинским очень mesure маленький. française, c'est petit. C'est normal, mais selon l'Ukraine, c'est Да-да-да. très petit. И вам нравится Et ваша vous aimez жизнь votre во nouvelle vie en Франции? France? Да, Oui, нравится. Я j'aime. уже Je me suis адаптировалась, déjà я adaptée. уже Je suis привыкла. déjà Я уже habituée. здесь набралась новых сил. J'ai déjà obtenu И des уже nouvelles точно знаю forces и понимаю, чего et я хочу. je sais ce que je veux maintenant. OK. И вы приехали Vous êtes одна или у allé вас seul. есть дочь Je vois que vous avez une fille de 26? 26 ans. Я одна, моя Je suis дочь seul. осталась Ma в fille est restée Украине. en Ukraine. Она Elle est замужем, mariée. и она решила все-таки Elle a поддерживать своего décidé de мужа supporter son и mari. осталась в Elle est Украине. restée en Ukraine. Ah, OK. И когда вы жили в Quand Украине, vous viviez en Ukraine, где vous вы étiez были? où? Винница, Vinitia. Винница. OK. да. Мне очень нравится J'aime beaucoup la ville Винница. de Vinitia. Très belle ville. Да, маленький, Oui, компактный, petite, уютный, compacte, Да? confortable. да. И Там коро конформный ко всему же. Да, там хорошие Ouais, il y a des belles университеты, universités. очень образованные. Une ville très cultivée, très culturelle. Да-да-да, я Je me помню. souviens. Ам, OK. Я тут вижу Ici, je ваше vois votre профиль. profil. Значит, вы приехали во Donc, Францию, vous êtes потому venu en что во France Францию у parce вас qu'en есть France, vous avez des подруги. copines. И Да. сейчас Et как maintenant, comment se проходит passent vos ваша жизнь? journées У en вас есть France? уже Vous avez квартира? un appartement? Где Où вы vous живете? vivez? Да, у меня социальная Oui, j'ai un квартира. habitat social Достаточно в dans центре le centre de la города. ville. Квартира Tout маленькая, petit appartement. небольшая, но так как я Mais comme je одна, suis seule, мне вполне pour moi, c'est достаточно. assez. Мгм. И вы уже, как происходит Comment ваше se passent vos время? Вы journées? ходите Vous на allez à des cours курсы de français? автоматизации или Qu'est-ce что que вы vous faites? делаете? Да, я Oui, работаю. j'ai travaillé Я déjà. практически Pratiquement около года, 8 8 месяцев mois, я j'ai работаю. travaillé. И все-таки Et решила, après, j'ai décidé что нужно que действительно il faut vraiment que заняться j'apprenne le изучением français. языка. Потому Parce que что работа, le travail, там, где я работала, мой шеф là où je travaillais, mon разговаривал на chef, il русском. parlait en russe. И все эти 8 месяцев у меня Et pendant ces 8 просто mois, как бы немножко вылетели из жизни, потому что не было je n'avais pas la возможности possibilité изучать язык d'étudier как la langue следует. comme il le fallait. Да. Да. Il y avait un manque de temps. Значит, там в Мулin, вы Ah, ici à работаете в Moulins, vous компании travaillez
Dans une compagnie où il y a des gens qui parlent russe? Нет, я работала у французов. Non, je travaillais en Я France. работала не в Мулене. Я C'était pas à Moulins. работала, это вообще ближе к C'est dans le югу, sud в de la France, près de Странгозе. Toulouse. А в одном это была сезонная C'était un работа, travail de в saison, одном saisonnier, большом туристическом dans un village. village touristique. Ah, ok. Мгм. Ah, ok, значит, вы Donc vous решили avez décidé все-таки сейчас изучать d'apprendre le français язык, maintenant. да? Ну, потому что изучение Oui, языка parce que дает l'apprentissage de побольше la langue donne plus de возможностей possibilités на перспективу, et des согласитесь. perspectives, Мгм. n'est-ce Да, да. pas? И это тяжело Et научиться c'est difficile d'apprendre le français? Ну, немножко, конечно же, Oui, bien sûr, есть il y свои a des нюансы, nuances, но надо mais il faut учить. apprendre. Надо учить, да. Да. Окей. Если смотреть вперед и иметь какие-то Si on veut перспективы, regarder en то avant et надо avoir des заниматься, perspectives, il faut конечно. apprendre la langue, Окей. bien sûr. Окей, хорошо. D'accord. Значит, сейчас вы у Donc нас, maintenant, vous êtes dans notre agence агентство, и matrimoniale. у вас есть Avez-vous des critères критерии, concernant касается l'homme? мужчина? И Et au сначала, début, как вы comment нашли vous avez наше trouvé notre агентство? agence? А вы знаете, я здесь Vous savez, ici, j'ai познакомилась fait connaissance с avec одной une девочкой, femme, une женщиной, dame, и она благодаря et grâce à вашему votre agence, агентству нашла здесь elle a счастье trouvé и son bonheur et замуж. s'est mariée ici en France. да? Она с Киева, Elle vient de Kiev. Окей. да. Oui. Значит, она вам Ah, donc c'est elle посоветовала, qui да? vous a conseillé de vous Да, inscrire. да. Так Oui, что voilà. по совету подруги, Un скажем так. conseil d'une amie. Да, и видео Et la очень vidéo сильно vous помогает. У aide нас beaucoup. две On a eu deux женщины, femmes qui ont fait des которые vidéos, находятся qui во se sont Франции, en они уже France. нашли, Elles ont déjà trouvé un homme Прекрасно. которые делали видео. qui ont fait un Только что. vidéo la semaine dernière. Мгм. Потому что видео Parce que la помогает vidéo больше. permet d'avoir plus d'informations. Да, я с вами полностью Oui, je согласна. suis totalement Поэтому уже на это d'accord. Donc решилась. c'est pour ça que j'ai décidé Да. moi aussi de faire la vidéo. И, значит, у вас есть Avez-vous des определенные critères как comment мужчина l'homme doit должен être? быть? Можете Pouvez-vous рассказать? expliquer? Да, конечно. Мужчина Oui, bien должен sûr. быть, это мое личное C'est mon мнение, opinion да. personnelle, bien sûr. Это мнение, которое я бы хотела, Je чтобы voudrais вот que эти вот критерии dans ces присутствовали в critères, моем мужчине, да. pour mon А homme, я думаю, что мужчина должен быть il уверен в doit être себе, confiant, должен быть решительный, décidé, добрый, gentil, щедрый, généreux и et avec потому un что statut social. возможности мужчины — это возможности Parce que les женщины. possibilités de l'homme sont aussi les possibilités de la femme. Я не J'ai pas понял. compris. Возможность. Les possibilités. Возможности Les мужчины possibilités d'un — это homme, возможности c'est la женщины. possibilité de la femme. Окей, да. D'accord, Да, oui, да. je comprends. Мгм. Согласны? Vous êtes d'accord avec moi? Мгм. Да. Oui, oui. И когда вы Et quand vous говорите parlez d'un homme статус, avec un это statut значит, social, что у него была vous voulez хорошая dire qu'il a une bonne профессия profession? или... Pouvez-vous expliquer? Да, конечно. Oui, bien sûr. У него была хорошая Qu'il ait une bonne профессия, profession, был, мужчина был qu'il soit образованный, éduqué, intelligent, интеллигентный, чтобы он qu'il понимал comprenne вообще, что такое семейные qu'est-ce que c'est que les ценности, valeurs familiales, имел хорошее qu'il ait un bon положение в statut dans обществе. la société. Да. Да, Oui, je понял. comprends. Какая разница по Quelle возрасту différence для d'âge вас, est acceptable pour vous приемлемо, касается concernant мужчины? l'homme? До Jusqu'à сколько quel âge? лет он может быть? Вам Vous avez 47, 47 да? ans. Да. Я тут Ici, je vois 57 ans. написали. Я писала 53, это J'ai наша девочка écrit написала 53. C'est 53. votre équipe qui a dû écrire 57 ans. Да. Они говорят, ну, плюс 10 Ils se sont нормально. dit Ну, в 10 ans, c'est идеале normal. плюс 5. L'idéal, В c'est идеале. plus 5. L'idéal. Да. Окей. D'accord. А вы заметили, что мужчины Vous avez remarqué que во les hommes en France, Франции, они хорошо ils ont une выглядят, bonne когда apparence, они même quand ils старше. sont âgés? Да, Oui, j'ai заметила. remarqué. Мгм. Женщины у них немножко
Les femmes ont l'air moins bien quand elles sont plus vieilles. C'est vrai que j'ai remarqué ça. Ah, да. Les femmes vieillissent moins bien en France. Вы заметили другие Vous avez remarqué les différences de конкретно mentalité entre la France et l'Ukraine? У вас есть Vous avez des exemples? Bien sûr, oui. La mentalité est très différente. Même les choses élémentaires dans la relation, la mentalité est différente. Les hommes français, ils sont plus familiaux, même plus que les femmes françaises. Ils prennent plus de responsabilités avec leurs enfants que les femmes. Et quand il y a un divorce, parfois c'est la situation où c'est l'homme qui éduque les enfants et non pas la femme. J'ai remarqué cette tendance ici. Je ne sais pas pourquoi. C'est étrange. Si on compare avec l'Ukraine, c'est les femmes qui partent de la famille et non pas les hommes. Да, да, это правда. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Это C'est le феминизм. féminisme. Oui, ce féminisme, c'est vraiment une chose effrayante. Да, Oui, je согласен. suis d'accord. А теперь ваши хобби, Et maintenant, vos hobbies et что вы intérêts. любите делать, Qu'est-ce que vous aimez faire когда у вас есть, quand vous avez свободное du temps время? libre? Je cuisine très bien. Je suis très bonne en pâtisserie. На что? En quoi? Toutes les fabrications de desserts. Мгм. Les desserts, les pâtisseries. Патиссерия. Dans cette sphère, j'ai travaillé ici, dans un restaurant. En France? Oui, oui. Ah, ok, вы работали в Vous avez travaillé dans une pâtisserie? Non, dans un restaurant, mais je faisais les desserts, Да. les pâtisseries. Ah, хорошо, Ah, c'est интересно. intéressant. Тут вы написали, вы Ici, любите vous avez театр, écrit que vous aimez le théâtre, выставки, les музей, expositions, les musées, прогулки, les шопинг. promenades, le shopping. Ага. Вы любите ходить в Vous aimez aller au рестораны? restaurant? Honnêtement, pas tellement. А, не очень. Je préférerais plutôt le théâtre. А, окей. Для Et вас, pour vous, самые la meilleure лучшие façon первые встречи с d'une première мужчиной, rencontre avec un homme, как это comment ça может pourrait se passer? происходить? Приглашение в Une invitation au ресторан restaurant? или, вы предпочитаете Vous ходить préférez в aller au театр, théâtre? или что, даже если вы не Même si vous ne понимаете comprenez pas la langue? Vous Vous savez, le théâtre, il n'y aura pas la possibilité de parler, de discuter, communiquer. Au restaurant, on boit du thé, on peut parler. Donc dans un restaurant, et que ce soit dans mon territoire. Моя территория Votre territoire, значит, vous voulez dire ближе к près de chez vous. Oui, dans la ville où j'habite, bien Ok. sûr. C'est, vous savez, la femme doit s'occuper d'elle, faire attention à elle, de sa sécurité. Да, Vous êtes d'accord avec moi? Да, я Oui, je согласен suis с этим. d'accord. Обязательно. Absolument. Вам нужно быть Vous devez faire осторожным attention, всегда. toujours. Oui, c'est exact. Да, потому что иногда Parfois, очень les hommes sont странно. étranges. Да, и спорт. Вы Le sport, занимаетесь vous faites du йогом yoga и бассейн? et de la piscine. La piscine, j'y vais régulièrement, 2 fois par semaine. C'est tout près de chez moi, j'ai un abonnement. Et quand j'ai le temps, je vais au yoga aussi. А, окей. 2 раза в неделю. 2 fois par semaine, c'est bien. Окей. D'accord. Тут вы сказали, что вы не Ici, курите, vous avez не dit que vous ne любите fumez алкоголь. pas, vous ne buvez pas d'alcool. Мгм. Окей. D'accord. Вы судите человека по его Vous jugez un homme selon ses actions et non pas ce qu'il dit.
Да, это Oui, c'est правда. vrai. Иногда можно говорить, Parfois, on что peut dire это n'importe норма, quoi, лучше, Да, и лучше et потом, c'est mieux de смотреть. regarder ce que l'homme fait. действия расходятся с Quand il y a des différences разговорами, entre la parole et les очень actes, большая разница потом может быть. c'est pas très agréable. Ok. Сейчас вы живете в Maintenant, vous маленьком vivez dans une городе, а petite ville, раньше вы жили в Венеция mais тоже Vinizia маленький aussi, c'est une город, petite ville, похожий на, может быть, чуть-чуть un peu plus больше, grande que но Moulins, mais pas не tellement. очень. Ну, А, что сказать, Мулени Moulins, 19 c'est тысяч 19 населения, 000. а Винница 350 À тысяч. Vinizia, c'est 300 000. да. Ну, я же говорю, сравним, по каким меркам это Selon les рассматривать? échelles, По украинским или по ça dépend de французским? l'échelle française ou l'échelle ukrainienne pour dire Да, que c'est une но petite ou une grande ville. Венеция это тоже, я Oh, moi, считаю, je это pense que очень Vinizia aussi, маленький. c'est une petite Да. ville. А вы предпочитаете Vous жить в préférez маленьких vivre dans les grandes городах? villes Потому что есть мужчины, parce qu'il y a которые des живут hommes qui в vivent dans des tout маленький petits город villages или село, или et il y a des hommes qui vivent en ville. супер город. Для Pour вас vous, ça a это une signification? Для меня имеет Pour moi, ça a une значение signification, небольшой даже город, большой, небольшой город, но чтобы не mais pas que ce село, soit un village, потому что я parce предпочитаю, que чтобы у je меня préfère все было в шаговой доступности. de pouvoir aller à pied n'importe où, а шаговая доступность, что вы que vous можете puissiez aller à пешком pied ходить. n'importe où. Hein. Я люблю ходить. Oui, j'aime marcher à pied. У вас есть права Vous avez un permis de Да, conduire? Oui. Вы умеете Vous водить savez conduire une машину? voiture? Oui, да. oui. Окей. У меня в Украине была Oui, en машина. Ukraine, j'avais ma voiture. Да? Да. Какая? Quelle machine? Quelle voiture? Ну, разные были. Oh, j'ai eu plusieurs voitures. Окей. Окей. D'accord. Тут вы написали, Ici, что vous вы avez не écrit que можете vous ne pouvez pas supporter плохие поступления les мужчин. comportements Недостойное поведение. indécents des hommes. Недостойно. Что Qu'est-ce que это ça veut значит? dire? Это значит, когда, например, мужчина может себе позволить, ну это как пример, да, Je peux vous donner un exemple. может себе Quand l'homme peut se позволить permettre в присутствии посторонних как-то de критиковать critiquer sa свою femme женщину или ou насмехаться de se над moquer ней. d'elle. Потом недостойное поведение Ensuite, мужчины c'est это quand когда les comportements indignes, его c'est слова quand ses расходятся paroles с его действиями. diffèrent de ses actions. Да. Это уже не Là, ce n'est серьезно. pas, c'est absolument pas sérieux pour un homme de faire ça. Да, да, хорошо. Ok, parfait. Окей. Для меня Pour moi, c'est что tout. вы хотите Voulez-vous еще rajouter quelque добавить? chose d'autre, s'il vous plaît? Один Une question вопрос que j'ai oublié de vous надо poser? вам задавать, или мы Ou alors on a всё tout dit? обсудили? Наверное, забыли меня Vous avez спросить, oublié de me как demander поменялось, как comment la поменялась guerre a ваша changé ma жизнь? vie. Нет? Oui. Да. Ah oui. Да, можно. Oui, oui, un peu. Ну, что я хочу сказать на этот Ce que je peux вопрос? dire sur cette question, Война действительно внесла la guerre a коррективы в мою жизнь définitivement как fait des личность. correctifs dans ma vie. Многих людей, да, украинцев, Pour и не beaucoup только d'Ukrainiens, украинцев, всех людей, которые жили на тот момент на территории pour tous les Украины. gens qui vivent en Ukraine, ça a changé leur vie. У меня закрылись Pour moi, il y a des portes qui se sont fermées et d'autres portes se sont ouvertes avec des possibilités nouvelles. Да. Oui, c'est vrai. Une belle... Да, и я вижу, что Je вы vois que vous êtes une позитивно femme мыслите. positive Да. pour le futur. Très bien. Хорошо. Тогда я Alors je vais terminer. закончить. Merci beaucoup. Большое.